Borok pura thumkan tanglaikha. Taklaini awa bahai simi kosa masa o, kubun masa ya. Taklaini borok hai sanai ko. Takari paikha, takari paikha. Joto takari paijak. Joto. Borok simno thumui rogwi salai so, ang khai toi ko. Bwswk se. Tongthok bisi kwtalni hamjakma tei kha kaham tei chibai yaphuru norok jotono no. Kai tini chwng belai no tongthokjak, chwng o 2024 chwng bisi kwtal manmani bagwi. Kha khlaio norok bo jotono tongthokjak wngna hwnwi. Hwnkhe ang khe tak phai sokphaijak motha o, haiphano motha tala rijak siko. Chwng oro worship paimani yagulo chwng awang chalaimung tongnai chini motha o. Awang chalaimung paimani yagulo chwng ungko thanglainai. Kamuk twisa o, ah jaga chini circle ni wngwi kaisa fellowship gathering kuthum lainani tongo. Aro chwng thangwi chini mothani participant khlaijaknai rok tongo, chwng aro khlai lainai. Tamoni bagwi norokno soyawi nai tongnani bagwi koinai. Puila chwng paithak ang phunuknani bagwi norokno sai tongo. Yang khe cherai bwsa bwsa rok, iko, borok awang ma chai wngwi khuti no laijak, borok no dak dak. Chwng tak chalainai awang. Norok nai tongdi, panda paimani yagulo. Yang kisa nasik da hai himdi gadi. Bo hwnkhe chini butni buma rok, bo bo awang chajak wngna kha khlai. Bini tei bwswk awang. Nwng awang guriya da hamjak ni da? Guriya se hamjago. Guriya sak khai kisa bokhok rok nosto. Tamo bokhok guriya no hamjago. Chwng bini awang rok bo tamo nw wngkha bo sama rok bo chwng nai nw norok kwrwng tongdi. Bo awang belai kheno hamjago. Iko borok khe ebele raijak. Masana, mane masana hwnwi. Hai phano mo khe to, hai bo khe sap sap bono to sini yang tongkha. Yang tongo, iko bwrwi sikla rok, borok bai bo naising laijak, ta lejak. Phaiya kong le laijak. Oro chabai khengkai chwng thanai. Kambo twisa o, panda o. Dor satung tung tung, chanani ba aram nongkha. Iko oro khe komla rok bo tongo. Chwng komla rok bo chalainai. Hwnkhe iko bwrwi rok komla borok khugwi tongo charina bagwi. Hwnkhe imo bo tongo. Mo wngkha hwnkhe chini Garing kami mothani norok agini saimano. Chini Garing kami mothani. Iko mo kancherai thang tongo twrwk twrwk. Chini mothani vlogger mo. Bokhai, iko nasik de bokha buini mothani. Iko yang bo tongo. Yang nasik de hai hindi kisa. Bobo awang masa ini bagwi kisa kha hamya wng tongkha. Lerjak tongkha, tangwi tabuk chari phaiya hinwi. Hai phano bo masa ekdom kunu wngjakya bo. Iko yang rogo tongo. Bo miya baji khamjak kha. Baji baji nini khamkha. Hai phano kunu wngya. Ulo palto di tagya. Ang ulo pai ang nang ansi sini. 100 correct na. Twrwk twrwk. Bahai wngkha sakha da awang rok. Thokbai khe, hwnkhe awang ni logi tam tong mui kwkha. Thok thok kamos de. Borok khe chini mothani sikla rok. Kaijak sikla ta, bwsa bo sikla no, borok bo sikla no. Kok bwrwi kaham kaham. Norok borok bai kwrwngwi mano, malaina khe malai bo mano. Iko yang bo tei khoroknwi, borok bo khub susto kheno chalaijak, bahai rok wngbai khe sagra de, awang rok. Surijak no surina nangya tei. Hwnkhe yango tongo tei khoroknwi, borok khe chakra rok chini mothani. Borok ba bahai kheno awang chalai tonglaio, ayang khoroksa bwrwi sikla tongo uklogo, bo lachijagwi sasung chai tongo. Tabuk jotono chalaijak twrwk twrwk, twrwk twrwk jotono chalainani chengkha. Chwng iko borok bo haino hai chalai tongkha, diboni mai to tini tei machaya. Aboni bagwi awang kaham khe chanai, awang chabaimani yagulo khe chwng fellowship o thangnai. Fellowship o thangbaimani yagulo wngkha hwnkhe horo se chwng mai chaphainai. Bo bo abo hai kheno khuijagwi mai chai tongkha. Oh, sorry, awang chai tongo. Iko, norok chana muchung khna. Bo khub thoge thok thok khe chai tongkha. Ang bo abo hai kheno chana muchungjak. Hai phano chana jora kwrwi khani. Yang bo chalai tongo buma bwsa. Harpek! War maliya de. War maya. Bo awang rakjak mani bagwi bo warwi maya wngwi tongkha. Hambai. Hwnkhe yango bo ano awang rohornani bagwi wngkha. Ano charwna bagwi yango bo rohor tongkha. Ang bo chanani jora sokphaikha ma chasinai. Yango bo kuna kuna jotono habwi jan jan chalaijak. Yang khe bwsa khepjak, yang buma khai awang chalaijak. Yang khe buma bwsano chalaima tongkha, tei kunu khaina kwrwi, cherai gwnangni bagwi. Yango bo tongo tei dolsa, jotono jan jan chalaijak. Iko yang mote bo ma rwngjak, mwsawi bo prize ma muyani hwnkhe khub dukhu nangjak naiphang. Haiphano borok tini sarigo prize manai 400 taka. Hwnkhe iko ayang bo tongo. Yang khe cherai rok chalaima jak nanglai tongo. Tini bisi kwtalni worship service panda paimani yagulo tabuk awang chalainani bagwi chwng motha rok ready wnglaijak. Obo mothani wngwi bo khwlaijak tongo. Tei jotono sak sak nukhungni wngwi bo tubujak. Hwnkhe chwng jotono mothani wngwi kutung kuthum khwlaiwi chwng chalainai tini. Obo jotono chini mothani member, haiphano pura sokpailiya tini. Masing jora. Hwnkhe chwng oro chabaikha hwnkhe chwng thanglainai Kelosibo, twisa sikamugo. Belai kwrak. Bo khai chini mothani khub khom khom no active. Norok sisini nai naigradi, khub chwla kaham, sengkari bai matari bai. Hwnkhe tamni bagwi nogo thamani saka de. Nogo kaisa samung nangwi thangmani. Hwnkhe awang ready khaijak khadi chalaini. Hwnkhe chwng ta awang nok chalainai. Chwng twrwk twrwk. Chalainani chenglaikha. Bima o aro thangkhna amo amtwi na bwrwi. Nangkha. Rakjak kha guriani awang. Guriani wngkha namo aboni bagwi bo rakjak kha. Yang belai o khuijak. Aboni bagwi swprak kha. Khub o diboni mai masa hingo khuijagwi. Jotono chai tonglaikha tabuk. Yang bo yagon twijak. Iko nahadi, nahadi. Bo bo vlogger no chini mothani, chini motha o truck se jora kainwi tongo. Like khaidi, share khaidi. Haphano tei khoroksa tongmani bo kisa disturb wngjak tabuk. Borok khe pura thumgwi tanglaikha. Taklaini awang bahai simi kosa masa o, kubun masa ya. Taklaini borok hai sanai ko. Takari paikha, takari paikha. Joto takari paijak. Joto. Borok simno thumwi rogwi chalaisio, ang khai toi ko. Bwswk se.